де, бизге де, я Аллагь, имам Шафиини артына тюшегенлерден этсин, я Аллагь. Шариатын охуйгъанлардан Аллагь бизин этсин барыбызны да, я Аллагь. Илму айтып гетди бу сагьат алдыбызда бизин имамлар. Илму гете, къардашлар, алим оьлмек булан. Муна бу сагьат гетди, къардашлар, ал гёз алдыгъызда уьч-дёрт гюн бола уллу алим, Магьаммат гьажи, масала, шу оьлмек булан, къара, муталимлери битип къалды. Маънасы битди деп айтагъан зат, уллу гелеген, уллу денгиз, уллу пачалыкъ татав гёмюлюп къалды, битди. Шону йимик, къардашлар, бу сагьатгъы бизин Арсланда да, шону йимик бу сагьатгъы бизин уллу имамларыбыз, къардашлар. Инсан яшагъан сонг оьлмесе амал ёкъ. Шонча сыйлы Расулуллагь Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню 63 йылына гетген, къардашлар. Ойлашып къарагъыз, гьар бир алим оьлген заманда биз барыбыз да пашман болдукъ. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам оьлген заманда нечик пашман болгъан, къардашлар. Шолай илму тайып къала, къардашлар. Бугюн бу сагьат гьазирленип, аталар, хантав къалмагъыз, аналар, хантав къалмагъыз. Гьар заманда алим болагъан зат тюгюл, къардашлар. Бу уллу насип бизге бу сагьат, бу арабызда уллу устазлар бар, уллу алимлер бар. Бизге кёп уллу насип, къардашлар. Буланы гетгенчеге булардан бизге пайдаланма тарыкъ, къардашлар. Тюз айтды Абукъа гьажи. Биз бир затны англама да англамай эдик, бир затны да вообще билме де билмей эдик. Бизге уьйретген, къардашлар, илмугъа да, эдепге де, бар затгъа да бизин арабыздагъы, бизин Аллагьу акбар! Бизин арабызда лап да сыйлы, бизин бар затгъа, бизин адам этген десек де бизге хата болмажакъ, къардашлар. Бизин асгьаблагъа Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Шону эдебин сакъламагъа бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагьу акбар! Аллагь рази болсун, Сабит гьажи, тюз айтгъан геплерде Сабит гьажи, таза юрекге сёйлейген, таза юрекли улан.